Parte kan igkukondusir na kasalang bayan padrino na ako Bicol Party List sa Pebrero 25 sa St. Rafael Parish sa Legazpi City ang pagpapasairaruman sa mga pades sa prenup photoshoot. Total na 20 pades ang kabalingon niya na aldaw sa photoshoot, ginibo ini sa Kagsawaruwin sa Daraga Albay. Ang 25 taon nang nag-iibana na Sinda Maria Teresa Asinfiel kan Barangay Panoypoy Kamalig, ug mananggad sa mainit na suporta kan partido. Istorya ni Maria Teresa, 24 taon na sindang kasal sa West, alagad yaon man girarayan sa indang kamawotan na mabasbasan kan simbahan ang sa indang pag-ibanan. Sobra po ang kaugmahan namon na nag-abot po iya ding sa ding ako Bicol na inan sa mga itinao na bilang maswidi na para talaga sa mga. Si Rachel Kankiwalo Daraga, labi man ang kaugmahan na mapili bilang benepisyaryo. Bilang babayi, pangiturogan niya man daang maikasal. Asin ini ang dikit-dikit nang narirealisar sa espuersos kan ako Bicol Party List. Istorya niya, anom na taon na sindakan sa iyang partner, binayaan naman sinda nintulong aki. Siya nagrekomenda sa muya na masabay sa libreng kasal. Tapos sa buong Sigon kay Sally Luces, ininaan ikalimang kasalang bayan na pigpadrinuhan kan partido, asin pantulong bes sa Albay. Total na 49 pades ang kabalingon niya na taon, gikan ang mga benepisyaryo sa Daraga, Kamalig, asin Legazpi. Nagkakaroon kami ng prenuptial photoshoot and mamaya magkakaroon kami ng MTV na isasayaw nila yung Pantomina sa Tinampo. Sa aga, nakaschedule man ang 29 natatadang pades sa photoshoot nagigibuhon sa Linyon Hill sa Legazpi City. Sigon kay Luces, obheto kan aktibidad na mabasbasan kan simbahan ang pag-iribanan kan sa indang mga napiling benepisyaryo. So basically, ang Ako Bicol through Kong Saldico and Kong Jill Bongalon and si Kong Pido Garbin, nagkakaroon tayo ng kasalang bayan is para mabasbasan sila ng Diyos. Kasi yung mga nagsasama diba ng hindi pa kinakasal, wala pang basbas, is base sa Holy Sacrament, kasalanan. Apwera sa nasabing aktibidad, nakatalaan man na ipasairarom sa confession asin baptismal ang mga kabaling pades sa Pebrero 23. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.